Shalom, perpulungen si kelengi kami bas gelar Yesus Kristus. Malem ateta, bengket ka kita ku bas perpulungen jabu-jabu minggu enda. Janah guna ngaloken katana, mari sipindo gegeh arah pertoton ertoto kita. Bujur Tuhan, seh ka kami i bas paksa enda bengket ku bas perpulungen jabu-jabu. Malem ate kami lit denga kesempaten man kami guna ndengkehken kata Tuhan. E maka ipesikap kami pusuh kami bas paksa enda, ngerana Kam man kami kerina kerna sura-suraNdu, seh makana ertangkasna man kami kai kin si arus ilakoken kami bas kegeluhen kami bagi si ngena ate Tuhan. Ajari kemahenNdu guna nehkensa, gelah arah kataNdu e tambah gegeh kiniteken kami kerinana. Ngerana dage Kam man kami, Bapa, sebab reh kami ku Kam mindo gegeh alu meteruk ukur i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas minggu enda ibuat i bas Kitab Markus pasal 5 ayat 21 seh 34, iogeken kami katana bagenda man banta kerina. Anak Jairus si diberu, bage pe sekalak diberu si ndadap uis Jesus. Lawes ka Jesus ngepari dano e, kenca seh Ia i lepar, nterem jelma engkeleweti Ia. Sanga Jesus i tepi dano e denga, reh sekalak pengulu rumah pertoton gelarna Jairus. Sanga idahna Jesus minter isembahna. Mindo ia alu meseksek nina, "Anakku si diberu sakit mekelek. Reh min Kam, tamaken tanNdu ku babona, gelah ola ia mate, tapi gelah malem min." E maka lawes Jesus ras Jairus. Nterem jelma ngikutken Ia, janah siasak-asaken ndeheri Jesus. I bas jelma si nterem e lit sekalak diberu si enggo 12 tahun dekahna bleeding rusur. Enggo nterem dokter si nambari ia, enggo keri pe duitna. Amin bage pe la lit terakapna, tapi reh kelekna lalap. Berita kerna Jesus enggo ibegina, e maka reh ia ku tengah-tengah jelma si nterem e, idadapna uis Jesus i pudi nari. Sebab nina i bas ukurna, "Uisna lah gia kudadap, tentu malem pinakitku." Kenca idadapna uis Jesus minter igejapna dareh ndai enggo ngadi. Minter ka pe ieteh Jesus maka lit kuasa ndarat i bas ia nari. E maka itulihkenna kempak jelma si nterem janah nungkun nina, "Ise si ndadap uisku?" Erjabap ajar-ajarNa, "Ma idahndu kuga teremna jelma siasak-asaken ndeheri Kam? Engkai maka isungkunndu ise si njemak uisndu?" Tapi ipepayo Jesus sekelewetna ndarami kalak si enggo ndadapsa ndai. Sebab ieteh diberu ndai kai si enggo jadi man bana, e maka mbiar janah nggirgir ia. Idahina Jesus, isembahna terus ku nahena, janah iturikenna kerina kai si enggo jadi. Nina Jesus man bana, "Malem pinakitndu, perbahan tek kam man bangKu. Mulihlah alu meriah ukur, lanai bo mulihken pinakitndu." Seh i jenda pengogen Kata Dibata, janah tema si seh man banta nina i bas minggu enda, Dibata erdolat nandangi mara. Janah enda dalam rangka kita njaga kesehatan. Perpulungen si ikelengi kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, lit rusur si begi nina sudah jatuh tertimpa tangga. Kuan-kuan enda ningetken sada gambaren situasi si tuhu-tuhu sulit. Tapi banci sada gambaren i ja langa ka pe dung perbeben e enggo ka reh perbeben si deban i bas kegeluhen. Jadi enggo ertindih-tindih perbeben e, enggo ertindih-tindih kiniseran e. Mungkin ntah si apai kita perpulungen si pernah mengalami situasi si bagenda, atau mungkin sangana ka lit situasi e bas kita. Atau mungkin lit ka si idah situasi temanta i bas posisi si bagenda rupana. Janah adina kita iperhadapken ras situasi si bage, situasi kegeluhen si enggo ertindih-tindih kiniseran e, enda salah sada situasi si rentan kal mbabai kita lanai erpengarapen man Tuhan. Melala si idah adi enggo ertindih-tindih perbeben e, ban enggo latihna iakap ndalani perbeben e, dungna sudah mempertanyakan Tuhan. E makana lit deba, "Sabar-sabar kam teman, ertoto kita, erpengendes kita," ningen pe, kai kap ndu jabapna? Rusur mungkin si begi, ntah mungkin kita pe pernah melaskensa. Nina, "Ban la kam arah aku e," nina, bage kira-kira. Ya, apai kita si pernah mengalami situasi si bagenda rupana? Temata i bas wari enda ningetken mulihi, ntah pe mpepaguhi mulihi pengarapenta i bas Tuhan, sebab ikatakenna Dibata e erdolat nandangi mara. Tangkas kal teridah ndai i bas bahan perenungenta i bas wari enda. I ja nde je ituriken, ya, anak Jairus si enggo ndekah sakit mekelek, janah pe enggo matenam. Bage ka pe sekalak diberu si enggo 12 tahun sakit pendarahen ntah pe bleeding nina ndai i bas pengogenta. Ya. Si idah nde jenda uga luar biasana Dibata mereken mujijat kesembuhen nandangi duana kekelengenta enda. Kitab Markus enda memang melala kal ngerana-ngerana kerna mujijat-mujijat ntah pe kuasa si icidahken Yesus tupung ia i bas pelayanenna i tengah-tengah doni enda. Melala kal je kuasa-kuasa si ituduhkenna. Pegeluh kalak si enggo mate, kalak si cempang, kalak si pang-pangen, kalak si kerasuken setan, ras si debanna-si debanna kerinana, termasuk si dua tokoh si ngaloken mujijat kesembuhen i bas Yesus nari. Terkhusus iakap kami si pebagesi kai si igejapken ntah pe si ialami si kalak diberu si enggo 12 tahun bleeding enda ndai. Uga situasi si ialamina tupung si e. Ituriken i bas pengogenta makana ia mengalami bleeding ntah pe pendarahan selama 12 tahun. Janah ikatakenna ndai enggo ku ja enggo ia ertambar. Ya, enggo nterem dokter si nambari ia. Enggo ku jah ku jenda ertambar, seh makana keri si nasa litna. Katakenna ndai ya, enggo keri pe duitna, nina. Enggo keri si nasa litna, tapi ternyata pinakit la erleka, bahkan erparahna, erkelekna, nina ndai. Banci sibayangken uga situasi si ialami diberu enda. Janah la terjeng si ngenca. Adi bas kebiasaan kalak Jahudi, kalak si bagenda pinakitna, ya, penyakit menahun, apalagi pendarahen bagenda, secara sosial sudah mendapatkan penilaian yang buruk dari masyarakat bage. Enggo kataken, "Eh, ban dosana," misalna bage. E makana ku rumah pertoton pe labo banci bengket diberu si bagenda. Ya. La banci ia bengket ku bas rumah pertoton erkite-kiteken pinakitna. Jadi banci sibayangken uga situasi, ya. La terjeng daging kulana ngenca si mekelek pinakitna, bahkan psikisnya pun terganggu erkite-kiteken penilaian kalak, bahkan penerimaan jelma si nterem pe la lit nandangi ia. Oke, dikucilkan. Luar biasa iakap kami situasi si ialami diberu enda. Janah la dua wari, telu wari, seminggu, 2 minggu, setahun, 2 tahun. Tetapi si enda ialamina selama 12 tahun. Coba sibayangken, luar biasa pergumulen. Enggo ertindih-tindih kiniseran e. Tapi kai kap ndu si ilakoken diberu enda? Ya, aminna pe bage situasina, aminna pe pinakit i bas daging kulana, erkelekna erdekahna, keri si nasa litna, jelma si nterem pe enggo ngucilken ia. Ternyata ketika dia mendengar Yesus yang punya kuasa, e mpegara pengarapenna, guna banci erleka sakit pinakit i bas daging kulana. La ia putus asa dengan situasina, la ia mengeluh. Tetapi banci nde si idah, idahina Yesus aminna pe merangkak, aminna pe di antara orang yang berbondong-bondong tupung si e nterem jelma si ngikutken Yesus, bagem ipala-palaina, bagem ipala-palaina, sebab lit i bas pusuhna ngerana. Uisna sajalah gia kudadap, pasti malem pinakitku, atena. Pusuh si bagenda mbabai diberu enda berusaha keras erpala-pala guna ndahi Yesus, gelah banci ijemakna jubah Yesus. Sebab lit keyakinenna, lit kinitekenna, jubahna saja pe itagangna, banci erleka sakit pinakit i bas daging kulana. Janah benar, apa yang diyakini perempuan enda, kai si iyakinina, jadi man bana tupung ijemakna uis Yesus ndai, malem sakit pinakitna. Bage ka pe anak si Jairus ndai, ya, ikatakenna makana anak Jairus enda pe dungna ngaloken mujijat i bas Dibata nari, aminna pe enggo lit nde si ngatakensa enggo mate anak e. Tetapi kuasa Yesus menyembuhkan, kuasa Yesus menghidupkan, kuasa Yesus e ngasup, mengubahkan, memulihkan situasi si la bagi ukur jadi situasi si terulin, bahkan lebih dari apa yang kita harapkan banci jadi i bas kuasa Dibata e. Perpulungen si ikelengi kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Kai kapndu banci si pelajari arah kisah pengalaman iman diberu bage pe anak Jairus enda ndai? Mungkin adi nesinen i bas kegeluhenta si genduari, terkhusus i bas pandemi COVID-19 si langa erkedungen enda. Mungkin tah melala kita lit i bas situasi pergumulen si mberat. Ya, pandemi COVID-19 enda sangat mempengaruhi ekonomita, pendahinta, persekolahen anak-anakta, atau bahkan lit ka i bas paksa enda sangana ia bergumul kerna sakit pinakit erkite-kiteken pandemi COVID-19, atau mungkin lit ka nge kita si i bas paksa enda bergumul kerna sakit pinakit si enggo menahun. Apai kita si sangana mengalami situasi si bage? Kata Dibata si isehken man banta i bas wari si sendah enda ngatakensa makana Dibata, Dibata e kepeken erdolat Ia i bas kerina situasi kegeluhenta, termasuk mara, termasuk pinakit, termasuk pergumulan seberat apapun. Hadir Tuhan. La nadingken kita, tetapi ngasup Ia ncidahken kuasaNa, mampu memulihkan situasi si lit i bas kita. Bagi kai si ialami diberu si enggo 12 tahun pendarahen, bleeding, bage pe anak Jairus si enggo ndekah sakit mekelek, ternyata bisa dipulihkan oleh Tuhan. Kai si banci sipelajari i bas wari si sendah arah bahan perenungenta si pemena? Ya, Dibata erdolat i bas mara nina temata. Geluhta enda lit i bas kuasa Dibata. Kuasa Dibata enda ngasup nampati kita i bas kerina situasi kegeluhenta. Uga beratna pe perbebenta, uga beratna pe pinakitta, adina Tuhan berkenan, adi Tuhan berkehendak, la ban dekahna pinakit e, perbeben e, banci erleka i bas kita nari. Ya, bagi kai si ialami kalak enda duana dalam hitungan detik, pergumulan itu bisa hilang dari hidupnya. Dalam hitungan detik, perbeben sakit pinakitna erleka i bas daging kulana. Tuhan mampu ubahkan. Ya, Dibata te erkuasa. La lit kuasa si ngelebihi kuasa Dibata. Kai pe atena banci ilakokenna dalam hitungan yang begitu singkat. Adi akapna kin enggo pas e jadi sikerajangenta, e isikapkenna jadi sikerajangenta. Adi akap Tuhan kin layak e jadi sikerajangenta, isikapkenna jadi sikerajangenta. Adina kin e banci mbabai kita ku bas kiniulin, Tuhan akan lakukan itu. Ya, Tuhan akan lakukan itu. La lit si mustahil i bas Tuhan. Lit nina rusur si bage kuan-kuan, "Ketika aku angkat tangan, Tuhan turun tangan," nina, bage kira-kira, ya. Tidak ada yang mustahil. Tuhan bisa mengubahkan hidup kita. Kegeluhen anak-anak Tuhan, kegeluhen kalak si erkiniteken man Tuhan. Ngasup Dibata e ngubahkenca. Ya. Rancangan Tuhan buat kita bukan rancangan kecelakaan, tetapi rancangan damai sejahtera. Enda si pemena, e makana si peduaken, kai banci sipelajari arah bahan renungenta i bas minggu enda. Kepeken, arah kai si ialami diberu si enggo ndekah lit i bas perbeben sakit pinakit, bleeding ndai. Banci sipelajari makana, luar biasa memang Tuhan, ya, punya banyak cara untuk mendekatkan dirinya bagi kita, kalak si erkiniteken enda. Arah pinakit mbabai diberu enda ndai mengalami perjumpaan pribadi dengan Tuhan. Ya. Arah pinakit si mekelek enda banci mbabai kita mengalami perjumpaan pribadi dengan Tuhan. Selama enda ibegi-begina ngenca berita kerna Yesus. Yesus e lit kuasana, Yesus e luar biasa. Rusur ibegina berita-berita si bagenda. Tupung lit sakit pinakit i bas daging kulana, mbabai ia. Ya, mbabai ia reh nandangi Yesus, erpala-pala ndahi Yesus, janah tupung ia erpala-pala e, kepeken pinakit ndai mbabai ia mengalami mujizat yang luar biasa. Ya, mujizat kesembuhen terjadi i bas geluhna. E maka lanai nina si A, lanai nina si B, lanai nina kalak kerna kuasa Yesus e, tetapi enggo nina. Dia sendiri yang mengalami perjumpaan itu, dia sendiri yang mengalami kuasa itu. Ya. Engkai, erkite-kiteken kinitekenna mbabaisa, erkite-kiteken pengarapenna menggerakkan dia untuk datang kepada Yesus. Ketika dia datang kepada Yesus, dia berjumpa secara pribadi dan kuasa Tuhan e erdahin. Ndarat kuasa i bas diri Yesus nari nina ndai, ya. Tupung jumpa, tupung idadap diberu e jubahna, ndarat kuasa Dibata guna mpepalem sakit pinakitna, guna mengubahkan kegeluhenna. Kita pe akap kami bage. Seribu satu cara Tuhan guna nuduhken kuasana nandangi kita. Arah perbeben terkhusus, arah kerina perbebenta e, ya, banci perbebenta e erbahansa jumpa kita secara pribadi dan mengalami pengalaman iman si luar biasa ras Dibata. E makana enda ngatakensa, ya, siapai pe kita si sangana lit i bas perbeben si mberat, ula tadingken Dibata. Tetapi perbeben si mberat e mbabai kita erembakna ras Tuhan. Bicara uga pe perbebenta beratna i bas paksa enda, ula kita kote i bas kinitekenta. Tetapi erberatna perbebenta e, erngasupna kita erpengendes man Tuhan. Mindo pertolongan nandangi Dibata, janah tupung kita dengan sungguh-sungguh mencari Tuhan, sungguh-sungguh kita reh nandangi Dibata. I je me kuasa Dibata e erdahin. Kita akan mengalami perjumpaan pribadi. Kita akan mengalami kuasa Dibata i bas kegeluhenta. E maka lanai nina kalak ninta. Kita sendiri sudah mengalami itu. E maka ula perbeben e erbahansa kita ndauh i bas Tuhan nari. Perbeben enda ula erbahansa kita nadingken kinitekenta. Ula kari tupung lit perbeben, tupung lit sakit pinakit si menahun, si seh ngasa genduari mungkin langa jumpa tambar, si dahi. Ya, kalak si meteh wari 30 misalna. Orang-orang yang meninggalkan Tuhan tidak akan mungkin mengalami perjumpaan lebih asa si la mungkin mengalami mujizat kuasa Dibata adi sitadingken kin ia. Tetapi kalak si erpala-pala ndahi kalak si erpala-pala reh man Dibata, ya, mengalami perjumpaan dengan Tuhan, dia akan mengalami kuasa Dibata e erdahin i bas kegeluhenna guna ngubahken situasina. E maka si peteluken, kai si banci sidatken pelajaran arah bahan renungenta i bas wari si sendah. Ya, pengalaman diberu si enggo bleeding selama 12 tahun bage pe anak Jairus ndai. Arah pengalaman si ialami kekelengenta duana enda, enda banci mpeteguhi pengarapenta i bas Tuhan. Enda banci mpeteguhi kita gelahna kita jadi pribadi si lebih megenggeng i bas ngalaken kiniseran, perbeben, sakit pinakit i bas kegeluhenta. Kai si ialami kekelengenta enda duana erbahansa makana kita pe semakin bersemangat. La kita putus asa i bas situasita, tetapi lit lalap pengarapenta bahwa hari depan akan lebih baik dari hari ini. Bahwa di dalam Tuhan ada pertolongan, bahwa di dalam Tuhan ada pengharapan, lit isikapken Dibata rancangen si mehuli nandangi kita. Ya. Uga diberu si 12 tahun bleeding enda, dia mampu bertahan, dia mampu setia. Ya. Ia la ia ndarami dalan pulah si deban seakatan erpengendes man Tuhan. Tetap ia berusaha ndarami tambar si ngena ate Dibata. Ya. Tetap ia semangat i bas ndalani jalan keluar, dalan pulah i bas Tuhan. Seh makana perbeben si lit i bas ia e, i bas pengarapenna nandangi Dibata e, kepeken pengarapen kalak si erkiniteken la isia-siaken Dibata. Pengarapen kalak si tuhu-tuhu setia i bas kinitekenna, iangkai Tuhan. Ya, iangkai Tuhan. Janah ingatlah bahwa kalak si erpengarapen nandangi Dibata, bagi nina rusur kuan-kuan, "Anak yang minta roti tidak mungkin dikasih Tuhan ular," nina, me bage kira-kira. Kita pe bage. Tetaplah kita erpengarapen man Dibata, ula putus asa. Ula kita patah semangat, tetapi megenggeng, tetap ertoto, tetap pindo man Tuhan. Mungkin enggo 10 kali kam ertoto, langa idengkehken Tuhan, langa ialokenndu bagi kai si iarapkenndu. Mungkin enggo kam 90 kali ertoto, langa denga ialokenndu bagi kai si iarapkenndu. 99 kali. Enggo latih kap ndu ertoto, enggo latih kap ndu ertoto. Jangan pernah berhenti berharap. Enggo 100 kali ninta, 100 kali aku ertoto. Lalap denga la lit dalan pulah. Jangan pernah berhenti berharap. Bisa jadi Tuhan menunggu sampai 101 kali. Bagelah sibahan pengarapenta i bas pusuhta. Aminna mberat pe perbebenta, ntah kai gia situasita, ntah lit gia pinakit si enggo menahun i bas kegeluhenta seh ngasa genduari langa jumpa tambar, langa erleka. Jangan pernah berhenti berharap di dalam Tuhan. 100 kali ertoto langa alokenna, kataken man pusuhku, 100 kali langa, mungkin Tuhan menunggu 101 kali. Dan seterus-seterusnya. Ya. Ingatlah bahwa rancangan Tuhan nandangi kalak si erkiniteken labo rancangan kecelakaan, tetapi rancangan damai sejahtera. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, enggo ialoken kami kataNdu arah Pustaka Si Badia. Bujur kal Tuhan, i bas kuasa si enggo ituduhkenNdu nandangi sekalak diberu si enggo 12 tahun pendarahen, bage pe ras anak Jairus si enggo ngaloken mujijat i bas Kam nari, kuasaNdu luar biasa ituduhkenNdu. Janah enda ka me si mpeteguhi pengarapen kami i bas Kam. I bas kerina situasi kegeluhen kami, mungkin lit kami sangana i bas paksa enda i bas perbeben si mberat, atau mungkin lit kami i bas paksa enda sangana bergumul keras sakit pinakit si enggo ertahun-tahun langa erleka. KataNdu i bas wari enda, Mpegara mulihi pengarapen kami nandangi Tuhan. La kami putus asa, la kami patah semangat, la kami ndarami dalan pulah si la ngena ate Tuhan. Tetapi pengalamen diberu bage pe ras anak Jairus enda, uga ia setia, uga ia erpala-pala, uga kinitekenna, pengarapenna tetap i bas Kam. Alokenna kuasa si luar biasa guna terjadi pemulihen i bas kegeluhenna. Bage ka me pengarapen kami. KataNdu enda mpegara mulihi pengarapen kami nandangi Kam. Tetap ukur kami i bas kami erpengarapen nandangi Kam, Tuhan. Tegu-tegu kami i bas kerina situasi kegeluhen kami, terkhusus si lit i bas perbeben si mberat i bas paksa enda. TanNdu si megegeh jadi gegehna, kuasaNdu si nampati ia. Seh makana ngasup kami kerina i bas mentasi kegeluhen kami wari lepas wari. La kami celus i bas kiniteken kami, tapi tetap kami paguh i bas kiniteken kami nandangi Kam. Sebab sada keyakinan kami, rancangen Tuhan nandangi kami kerina, labo rancangen kecelakaan, tetapi rancangen damai sejahtera. E maka erbuah dage kataNdu i bas kami kerina, o Bapa, sebab reh kami ku Kam mindo gegeh, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin.